Ntuku ya narua nirio Kenya ikuujuria miaka 14 kuuma katiba ya mwaka jwa 2010, katiba iria itigirite Kenya igukinya matagaria jamanene kiri gutethereria ukinyaniria bwa ioto bia antu na kinya gutema mwerekera jwa siasa. Kimwe kiria kijanitie na katiba iji ni thirikari cia matura na gichunku devolution. Thirikari iji ikioneka kuthina bunene ni wagi bwa mbecha, nacio ndwang'i imwe iria ciathamirwe kuuma thirikari nene gwita kiri kaunti ikioneka kwangaratana. Morgan Mwiti ni akunirite ugaruruku buria bwijanitie na katiba iji, na iji niyo riboti yawe. Miaka 14 mithiru, Akenya ni bagwatire mbaru katiba injeru iria niyo itutongeretie kagitene gaka. Mambura ja kurikithia katiba iji, jaria jatongeretue i rais wa Kenya kagitene kau mututigi Emilio Mwai Kibaki, Prime Minister kagitene kau Raila Odinga na atongeria mwanya mwanya kuuma nthiguru mwanya mwanya cia Afrika, jathithikire ntuku ya janarua, ntariki 27 cia mweri jwa 8, kienine kia Uhuru Park, muciine jwa Nairobi. I mambura jaria jijikene ja promulgation of the 2010 Constitution na mugambo jwa gichunku. I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in the schedule shall be the new Constitution of Kenya. Uthondeki bwa katiba ya 2010 butari na woro. Katiba iji njeru ni yajukirie ntuku kathumba kwandika. Kamiti njene kwandika katiba iji yatongeretwe ni ataaramu bairi banene ba watho, tabo Professor Yashpal Ghai na uria wari mugambithania umunene, Doctor Willy Mutunga. Kenda katiba iji ikuruka, referendum ni yathithirwe ntariki 4 mweri jwa 8 mwaka jwa 2010, aria Akenya babaingi bamiringire kura na katiba nkuru yatejanirua. Nyuma ya katiba iu gutuika niyo njene gutongeria Kenya, ni yaretere mawega nkabo nthigurune. Bwa mbere, antu baria baturaga batejaniri na batejeri nandi ibombaga gukinyirwa i uriti ngugi bwa thirikari. Bungi, i wiji bwa thirikari cia makaunti kana devolution. Nyuma ya thirikari cia makaunti kuthithua, Akenya babaingi ibethirite bagikenera njara ya thirikari nkuruki ya ituku bia au kabere. Rikana, katiba iji ni yejene mwerekera ati kwithirwa kwina kaunti 47. Nacio thirikari iji cia kaunti ciithairwa irungamiri ni ngavana. Uriti ngugi bwa mangavana baba bukiraithairwa gwakui i ma MCA. Nacio thirikari cia makaunti ikuretwa cieberia mutaratara jwa au kabere juria jwari jwa county council jutongeretwe ni makansla. Thirikari cia makaunti nacio niretete uriti ngugi akui na mukari. Gukurukira thirikari iji cia makaunti, imwe cia ministry iria iretie akui na mukari o Kenya ni amwe na ugima, ruuji, ukamati, urimi, utalii, mantu ja gintwire na mathithio jangi nkuruki. Katiba iji njeru ni ikeneri ni Akenya babaingi niuntu ni kwinyiria mono kioto kia muntu, witi ngugi bwa thirikari maturene, ung'anania bwa miumbire na nkuruki niugite inya iria nene buru iri njarene cia Kenya. Morgan Mwiti, Weru TV,